Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina afuna kuwauza anthu andale kuti anthu apa social media amene amatokota tsiku ndi tsiku kambapo nkhani zokhudzana ndi utsogoleri wa dziko lino la Malawi, sikuti anthuwotu ndi opusa kapena kuti alibe zinthu zina zochita. Zimene amafuna nzokuti iniyo anthu andale muzidziwa zimene anthu akunena kunjako, komanso muzidziwa za mavuto amene anthu akukumana nawo m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Muchikhala nzeru, bwezi mukumapita pamene paja ndikumatenga zimene zija nkumakazigwiritsa ntchito kuti kodi dzikoli komanso zipani zanu muziyendetsa bwanji kuti muzipanga zinthu zokomera Amalawi. Ndilekhe limodzi timvere mkulu amene kuti akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ah, ine ndimafuna ndiyankhule motere chonchi. Choyamba, sindimayiwala kunena yayi, ineyo monga supporter wa chipani cha DPP, komanso ndidavota nawo ngakhale sinafika kumene, koma mzimu wanga ndi chokhumba changa chinakwaniritsidwa poti voti yanga inapereka kwa abale anga amene atuma kuti akavote. Ndiye kuti ovota ndinaso ineyo kuvota poti ndinapasa mphamvu kwa abale anga akavota kumeneko. Pamene DPP inawina, ndiye kuti voti yanga inagwira ntchito. Choyamba chimenecho. Ndimafuna ndiyankhule ndi amene muli mboma ino a DPP, kapena ife amene tili mboma, ife a DPP. Chinthu chomwe ndimayankhule ndi ichi: kutenga zinthu kuza pa social media kumati a zopanda ntchito, zopanda phindu, angopanga phokoso pagulu. Munthu sangangoluza ndalama yake ndikugula ma data ndikumagwiritsa ntchito pa social media chimwe phokoso zopanda pache yayi. Ndifuna ndikuwuzeni inu ndithu amene muli mboma ino, amene simumamva akutokumveni, komanso ena inu amene mukumatenga MCP kumayika mboma ino, mudziwe kunena kuti chipanicho mudzachithesa. Fonera kuti kusamva kwatenga ngati kuti apa social media ndi anthu ozungulira mitu, koma mitu ya anthu apa social media imagwira fa ndi anthu ochuluka mamiliyoni mamiliyoni ali pa group kuposa anthu amene muli mboma ino. Chimenecho muchiziwa. Komanso musamayiwale kuti kukhala mbomamo ndikamba ka anthu omwe ali pa media omwewo ndi amene amaziona zinthu, komanso amaziwa kunena kuti ichi chasokonekera, sichinende bwino. Mukanakhala inu amene ndithu mumayang'ana za zimene kapena mumamva amene muli mboma inu kuti anthu watu akutokota izi facha zakuti sakungofuna kungotayisa nthawi ya, koma akupanga zimukonza chipani chathu, ndikhulupirira kunena kuti bwezi mukusata zinthu zina mwa izo kumazitenga ndi kumazigwiritsa ntchito. Koma poti simumamva, munasankha kusamva, kukhalanso anthu osamvesesa komanso anthu osamvera. Ndinkaoneka mumanyoza mwina media, koma itenga kunena kuti a media ndi anthu okuti opanda mzeru. Ifeyo opanda mzeru, koma ndifeyo anthu amene tinavota kuti mukhale pa mpandopo. Sitingakhale ife anthu opanda mzeru pamene tife anthu anzeru amene tinakuvoterani. Ngati ndapanga chiganizo chokuti tikakuvotereni, chinachokera pa media pomwepo, pamene anthu timapanga kampeni pa media pomwepo, ndikupasananso njira pa media pompo, pamenenso ena omenyera ufulu ndi anthu ena amatokotanso pa media pompo, ndikumauzanso anthu apa media pompo, ndikumapeza kuti anthu aja kupanga chimodzi mogwirizananso ndi anthu omwe ali kumuzi, ndikumatumikirana, ndikumalumikizana mpaka china chonse ndikupeza chatheka ndikulowa mboma. Ndiye ngati muzinyozera zimenezi anthu apa media amayankhula, kumatenga ngati apa media ndi anthu opanda mzeru, muziwe kuti ndi opanda mzeru ndinu amene muli mboma, amene manyozera za anthu amene ali pa media. Ife chokuti ife timatokota kwambiri, ife chonena kuti chipanicho timachikonda, komanso ife boma timalikonda, ife chokuti ndife a DPP kuyambira kalekale, ndipo sitizasintha, tizakhala. Sitili ngati inu amene muli mboma inu kuti mukaluza mumathawa mboma ndikukalowa chipani chimene chatani kuti chawina. Sife anthu ofana nanu iyayi. Ife timasata chimene ife tili, timaziwanso kumene tili, komanso timaziwa choyenera kuchita. Ndikuyankhula ndinu amene muli mboma, amene mumanyozera, amene mumatenga ngati zonena za anthu apa media zinthu zopanda phindu, zinthu zosafunikira, komanso ngati apa media ndi anthu okuti mitu yawo mwina simagwira ntchito. Koma ngati mumamvera uthenga umene mumangomva ndi kusagwiritsa ntchito, muziwe kuti osagwira mitu ndinuyo amene muli mboma, funika kuti simafuna kusatira za anthu amene akuyankhula amene ali pa media. Ifeyo timakonda ndithu chipani cha DPP, ndipo we are follow DPP. Sitingasiye ifeyo kusata chipani cha DPP, funika kuti ndi chipani chokhacho chimati chikapanga zinthu kapena chikalonjeza zinthu chimakwanirisa. Koma vuto kusamvesera kapena kusamvera kwa anthu amene pa media ndi zimene zina mwazo zikonongeka, ngati zimbava zimenezi, zigawanga zimenezi zikutuluka ndende pamene zinthuzo sina kuti zituluke iya. Zinthu zimene zichachidwe zikagone ku ndende mpaka na moyo wawo wonse, fo chokuti kuononga miyoyo mazana mazana ya anthu. Mwamvesedi kuli ku chimodzimodzi kutenga dziko ndi kulipindapinda ndi kulipotapota ndi kulotcha moto. Ndikupera mukundimvesa pamenepo bwinobwino. Mwamvisa muno bwino fa munthu amene amalikonda dziko lake sangaganize zinthu zonena kuti akaphe wina wache kuti iye akhale ndi ufulu, kusiya munthu amene akumupha fana kuphanso nenso ali ndi ufulu ngati iye yemweyo. So chiti chisata chimenecho moneti ndiye anthu anali pansewu kupanga mademo, anali pansewu kumenyera ufulu wakuti anthu asankhe president amene akumufuna. Zimakanika kuti munthu asatero, asayerekeze, akateroncho ndikunkhapa ndikumamenya moponda ndithu, kutikita wakangati akuponda chinyama chokuti afuna aphe kuti akadye. Pamene zimenezo media imaona, anthu a mediawo amaona, ndiye ndifeyo anthu apa mediawo amene tikuyankhulafe. Uthenga ube khaya kupezani kupezani, koma ndikanakonda kuti no uthenga uzikupezani funa kuna kuti ife pa media timadandaula funa kuti ndifeyo eni ziko amene timakhala kuti ndife nzika zenizeni amene timakhala ndi gawo lokuti kuvotereni inu tikukhazikeni pa mpandopo kuti muzitiongolera komanso dziko lathu kuti lisinthe lizipita patsogolo, kuti chuma cha dziko lathu chikamasintha chikamachita bwino ifenso tichita bwino. Ndifuna ndikuwuzeni anthu onse omwe anathawa mdziko la Malawi kupita ku maiko ena onse sikuti anathawa kufuna kuti ati kungothawa iyayi, koma ena anachoka kuona kuti akuvutika kwambiri, mmene akayesereko pang'ono ku maiko ena akatenge ndalama kumene jako kuti dziko lathu akalisinthe. Ngati akupanga chitukuko ku Malawi kuchokera kumene iye munthu ali, ndiye kuti akutukulanso dziko la Malawilo kulisuka, osakhala kukhalanso dziko la mauzu mauzu paliponsenso iyayi, no. Koma munthuyo ngati dziko akusintha pamalo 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 akukhala iye kapena kugula malo ena ache ndikupanga zina zake chitukuko, dziko likusintha kumaoneka dziko lija aya panopo likusintha, amati chiwerengero cha dziko lawo lakuti lakuti lija chikukwera chifukwa chokuti wina wache wamangapo nyumba amata pamene pacha maona eti. Ndiye fanana kuti munthu anachoka Malawi kuja ndikupita ku dziko lina ete, munthu amene chayo ndiye kuti ndi munthu okhalekayo opanga chitukuko mdziko la Malawi. Ndiye dandaulo limachokanso kwa anthu amalawi omwewo omwe zili nzika amene ife tili anthu pa media amene timadandaula ngati kuti wina akupanga nkhanza kwa munthu wina, komano boma likuona ndipo munthu ndikumugwira ndikumusiya dala chifukwa choti ati oweruza mlandu wene kuno tiye tiweruze basi moti tiye munthu uyu alibe mulandu ndikumangoziyang'ana. Ndikupempha kwa iniyo nonse amene mumasata za malamulo, amene mumaziwa malamulo, komanso ngati lamulo limanena kunena kuti okupha anzake akuyenera kutulutsidwa, amene waba mbuzi ndikukamangidwa, mutiuze kuchokera kumene koko anthu amabwalo tizidziwa chilungamo chenicheni kuti ukapha munthu si mulandu mwamvese, koma ukaba mbuzi ndiye kuti ndi mulandu ukuyenera kumangidwa ndithu. Tiziziwa zimenezo. Izizi ndikuyankhula sikuti mokondwera koma monyansidwa fanira kunena kuti munthu opha anzake akuyenera kuphedwa, koma foti mdziko mwathu mulibe lamulo lophedwa lophedwa linachoka, munthu akuyenera kukhala ndende moyo wake wonse. Sine ogamula, ndine ogamula, koma dziko lathu likuonongeka chifukwa kuti inu amboma kapena kuti inu majaji ndi amene mukuononga dziko lathu, kulipotapota kulinyenyanyenya, kusamayang'ana za moyo wa munthu kapena ufulu wa munthu kuti dziko likuti lipite patsogolo lingapite bwanji. Mumatenga zoyipazo bola kapaseni ndalama mukapinda anthu mamwano muza munthu wina mumayiwala kuti kodi no munthu tikunzenga mlandu chifukwa chokuti wapangidwa wapanga chani, mumayiwala chimenecho. Mukanakhala kuti mumakumbukira kunena kuti munthu tikunzenga mlandu foti wapanga izi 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 izi, ndikupira kuti corruption imene imachitika pakati pa inu ndi munthu amene akupasani kena kacheyo sikadakhalapo. Dziko lathu kanapita patsogolo chifukwa chokuti bwezi mukusata malamulo komanso kusata chilungamo kuti dziko lathu litukuke komanso lizipita patsogolo. Ndiye kuti ngati khoti likuchita chilungamo, bomaso limene lili mbomalo limakhaso likupanga zinthu chilungamo funa kuti dziko lija limalemekezeka komanso bomalo limalemekezeka. Koma mukangophwanya inu amalamulo mumakhati mukuphwanyanso ufulu wa anthu amene ali mbomamo, futi anthu ali mbomawo amene akuwasatira ngati ife amene tili pa media fe ndi amene timanyasidwa nazo kumalidwa bomalo chifukwa chokuti zimene zikuchokera kumakhoti. Ndiye akhoti mukagamula zonyasa zolakwika zimene sizinene zichitike choncho, kumapeza kunena kuti anthu amatonza boma fanira kuti bomalo ndi limene likuyang'anira khotilo. Pepo zimvesese pamenepo. Ndiye ndikuyankhula kuti muziganiza bwinobwino ngati mukufuna kumanyozesa boma anthu amene ali mboma. Ndiye tikupempha inu amene muli mboma inu kuti musamanyozeke, chosani majaji onse amene akupanga zosachita bwino zakusoweruza koyenera, kuti ino muikepo majaji oyenera amene akuiziwa ntchito yawo, kuti ifeyo amalawi tizikhala ndi ufulu komanso tizikondwera kuti ino malamulo a dziko lathu akuyenda moyenera komanso boma limene lilipo likugwira ntchito moyenera, kuti ife amalawi tizikhala okondwa onyada komanso tizikunena kuti mukamanga chigawenga ndiye kuti mwathandiza dziko, chigawenga mwachepesa. Mwamvesa pamenepo? Ndiye kuti ifenso tizikhala anthu okondwa onyadira komanso kuti ufulu wathu kupindula komanso tinavotera chipani cholongosoka chimene chikusata ifeyo anthu zimene tikufuna. Zikomo kwambiri.